yn y caffi. Mynwch efo ni yn gorfforol neu ar sŵn yn braf am eich cwmni chi. A wedyn, dim awd, naturiol, mae'r cylch yn cwrdd yn y caffi mae'n hyn am hanner awr 10. Ac i ddechrau, mae Oedla Comisiynu Elinor Wyn Reynolds yn Gaerfyrddin, ac os ydych chi'n ymwneud, mae hwnnw Priordydd, Capel y Priordydd Gaerfyrddin, a efallai chi'n dod ar draws hwnnw, am di saith i am hwnnw dwi'n credu wedi colli'r manwr nesaf. Ia, na, 7 o gloch. 7 o gloch yng Ngapel Priodrig Caerfyrddin nos Fercher nesaf. A wedyn, cytuno i Sul nesaf, wedyn byddwn ni yn Cen yn y bore am 10 o'r gloch. A mi fydd yn gwasanaeth yma, ond mi fydd y wasanaeth yn Bay Church, ble mae angor yn cael ei gynnal, ac bydd hwnnw am 4 o'r gloch, oherwydd fydd Gwilym cael ei gomisiynu i'r gwaith Gwilym Jeffs. Felly, sy'n braf cael eich cwmni chi. Os da chi isio dod a isio lifft i lawr, mae restr yn y cyntedd i chi dal eich enw. A wedyn rhag ysbysiad o ran bore coffi ar y 4 o Hydref rhwng 10 y gloch a hanner dydd yn hyd John a Bethan Hayes. A mae hynny godi arian i elusen y Symariad yn ni'n cefnogi eleni. Dewch yn chi ysyn fawr cael eich cwmni chi. Bydd criw casglu sbwriel, hel sbwriel rhwng 10 a chwarter 11 ac yn sychedig iawn erbyn 11 pan ni'n cyrraedd i'r tŷ. Felly, ni'n braf cael criw i gymdeithasu a codi pres i'r elusen. A dyna ni dwi'n credu, a wahanu, os ys gennych chi chydig arian siarmor, mewn rhyw ddror, neu mewn rhyw boced yn dwle, a gan gael gwared arno fo, mae Endys yn codi arian, yn cymryd yr arian hwnnw, yn mynd i roed o i elusen Dyllion sy'n codi arian i afforddi cwrdd i'r Dyllion. Dwi'n meddwl am gynnu pob beth, felly diolch yn ôl i ni mlaen ar gwasanaeth. Dyna fo, diolch yn fawr i ti Tudur, mae yna lot o gyhoeddiadau bethau yn ymlaen. Croeso i chi gyd, croeso i ffrindiau sydd wedi ymuno hefo ni, croeso i Arwel ag Eleri sydd wedi methu bod hefo ni oherwydd amgylchiadau teuluol. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi yma yn Ebenezer i addoli yr arglwydd. Gobeithio byddwch chi yn mwynhau cael bod hefo ni, oherwydd da ni mwynhau cael eich cwmni chi y prynhawn yma. Lot o beth am digwydd. Jyst tynnu sylw chi eto a tanlinellu'r hyn ddywedodd Tudur. Mae Ebenezer Undeb yr Annibynwyr yn noddi gwaith angor ers blynyddoedd. Ond y datblygiad cyffroes rwan, fel da chi'n gwybod, ydy bod Gwilym Jeffs wedi cytuno a teimlo arweiniad i gwtogi waith fel athro yn ysgol y Fro a cael ei cyflogi 2 waith yr wythnos, 2 ddiwrnod yr wythnos, i ddatblygu gwaith angor. A da ni'n diolch i Dduw am y datblygiad yma. Ac felly, oedden ni'n meddwl bod ni angen achlysur i ddangos y cefnogaeth i Gwilym Jeffs ac i ysgogi y criw yn y gwaith. Felly am 4 dydd Sul nesaf, da ni'n cyfarfod yn Bay Church. Os da chi isio lifft, mae yna un enw wedi dod i mewn yn barod i fynd, mi wnawn ni drefnu bod ni'n codi chi o'ch tŷ ac yn dod â chi draw i Corporation Road.
Wrach, da chi ddim yn cofio hyn, ond mae Arfon Tudur a fi'n cofio hyn. Tua 20 mlynedd yn ôl, ddaru Eglwys Ebeneser ystyried cychwyn gwaith yn Grangetown. A ddaru ni gynnal gwasanaethau yn Ebenezer oedd yn cael ei alw bryd hynny, Ebenezer Corporation Street. Ond ddodd dim byd o hynny. Oedden ni'n cynnal gwasanaethau Cymraeg i lawr yn y selar wylodd y capel. Ond mae hynny sydd mae Duw a'r ysbryd a'r rhagluniaeth yn gweithio. Oherwydd 15-20 mlynedd yn ddiweddarach, da ni yn plannu gweithiwr a tîm i arwain y gwaith hwn. Felly os gallwch chi, dewch efo ni i gefnogi Gwilym Jeffs yn Angor Grangetown ac iwsio'r cwch i'w dŵr unwaith eto a dymuno yn dda iddo fo. Un peth arall sy'n dwytha mi fuon ni ar Bererindod, a dyma ddau hynafgwr urddasol. Elwyn chi a Malcolm sydd ar y sgrin, yn eich dillad parch ar y Sul, yn urddasol yn rhoi y byd yn ei le. Ac oedd o'n hyfryd cael mynd i Drebeca sydd, maen nhw wedi diweddaru a moderniddio yr adnoddau a gawson ni ginio di Sul yna ar ôl gwasanaeth o fawl a gwrando ar yr amrwyddawn Wayne Adams yn rhoi 1,500 o flynyddoedd o hanes i ni mewn 35 munud. Na i chi dipyn o gan. O'r Santes Eluned i y parch piw oedd yn gweithio fel efengylydd. Ac yna o Drebeca, efo'n bolian llawn o gigeidion a threithol traddodiadol, draw i Capel y Plaw, Aberhonddu, a cael gwasanaeth yn y fan honno o dan arweiniad Jeff Williams a atgofion Elwyn Mosley, oherwydd i fod i dan Luther Mosley ym 1961 wedi mynd yn wynidog i Gapel y Plaw pan oedd Elwyn yn wr ifanc erbyn hynny. Ac wrth gwrs oedd o'n gyffwrdd Elwyn oherwydd yn y cyfnod hwnnw nath o gwrdd ag Anic. Oherwydd bod Anic yn aros efo aelodau yn y Plawd. Ac oedden nhw wedi dweud, the minister has a very handsome son. A Elwyn yn dod o'r coleg yn Caergrawnt i ganfod cariad a chymar a gwraig. Felly gan nhw'n ddiwrnod hyfryd. Er y glaw, er y gwynt, ond oedden ni dan do. Diolch i Rachel ac i Alison Jones am fod yn rhan o'r trefnu ar gyfer y diwrnod hwnnw. Gawn ni gydweddio. Ar glwyf da ni yn dyfoliannu i gyda'n gilydd ac yn diolch i ti am eglwys corff yr arglwydd Iesu Grist yn presennol ni, yr hyn sydd yn digwydd nawr gogoniant i ti, yn y byd, ym mhlith y cenhedloedd ac yma ym mhlith cenedl y Cymru. Da ni diolch am y dystiolaeth ac am yr eglwysi, am y Cristnogion triw sydd yn dy wasanaethu di ac yn hyrwyddo buddiannau dy deyrnas a'r iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth diolch am y presennol a chyflwyno'r dyfodol, da ni hefyd yn diolch am y gorffennol cyfoethog fel Cristnogion Cymraeg. Diolch i ti am y gwragedd a'r dynion glew drwy y canrifoedd yn dweud wrth eraill y newyddion da bod gobaith, bod achubiaeth, bod iachawdwriaeth drwy'r prynwr a'r ceidwad Iesu Grist. Ac wrth i ni daddoli y prynhawn yma yn gymysgfa o brofiadau ac orffennol ac o bresennol, da ni gofyn y bydd ysbryd i yn y tywys ac yn y cymell i dy addoli'n egniol o ddyfnder dwfn yn heneidia ac i ddiolch i ti am Iesu Grist. Chlyw yn gweddi dros waith Ebeneser a chlyw yn gweddi dros dystiolaeth yr eglwysi i gyd yma yng Nghaerdydd. Gofynnwn ni'n yn enw Iesu Grist ein hadlwydd. Amen. Yr unig gyntaf, da ni'n croesawu Helen yn ôl, mae hi wedi cael lliw hael godidog
a wedi dod nôl i lwydni gwynt a glaw y drefol Cymru. Ond mae'n gallu hel atgofion am fe Ffrainc lle fi oedd hi a Denver a William. A hi sydd dewis yr enw yna, a cyntaf wedi yr enw hwn gan S.R. Yn hanesyddol mae S.R. gymeriad diddorol S.R. Samuel Roberts Llambrin Mair oedd hwn. Ac yn 1841 nath o argraffu llyfr 2000 o emynau. Just fel yna. A mi oedd hon yn y casgliad hwnnw. Yna 3 brawd yn Llambrin Mair, Mibion i'r gweinidog. Mae'n ta fi dwi'n gofio enw y gweinidog. O ia, Samuel Roberts oedd enw'r tad hefyd. Ac enw'r Mibion oedd Samuel Roberts, G.R. Griffith Roberts a J.R. John Roberts. Ac oedd eu cyfraniad yn fawr yn atblygiad ymneilltuaeth. Oherwydd oedd gan Samuel yma, sgwennodd hwn ddiddordeb mewn amddiffyn y werin. Ac oedd o'n olygu'r cylchgrawn bach o'r enw y Chronicle Bach. Ac oedd ganddo fo erthygla dychmygol yn y fan yna yn darlunio y ffordd o gwerinwyr yn cael ei gormesu gan y stadau mawr. Bod nhw yn byw mewn tai, ac oedd hwn yn ddarlun i nesaf, oedden nhw yn trwsio a cymodi yn tai. Nid cymodi. Ydy'r gair dwi eisiau? Tacluso a... Adnewyddu fydd e ti di. Cymoni. Cymoni! Diolch yn fawr, chi ddau iawn. Yr adeiladau, ac yn enw'n fwy deslus. Ac yna mi oedd Cydward Tir yn mynd yno a dweud, fan ma fe neis, dwi'n mynd i godi rent. Ac oedd yn gwneud hynny dro ar ôl tro. Ac S.R. yn sefyll yn erbyn y gollrwm dros y dyn cyffredin. Ond y bwysicach mae'n arnog ni addoli. Mawr y ddyled arnom sydd i foli yw'r yn ei. Dewch i ni addoli.
Cyn darllen o'r ysgrythyr, mae gyda i eisiau ychwanegu at cyhoeddiadau, dyd os gai. Nos fory, y cwr gweddi, mae Gwilym Jeffs yn mynd i fod hefo ni yn rhannu weledigaeth. A fyddai'n wych tasau chydig mwy na sydd yn dod fel arfer falle i'r cwr gweddi yn ymuno hefo ni. So chi'n neud hynny ar-lein neu dod yma i'r festri. Fyddai'n dda ac yn annogaeth i Gwilym petai neu griw da ne. Maddiwch i ni am ychwanegu eto at yr coeddiadau. Mae'r darlleniad yn dod o lyfr y Pregethwr, y bennod gyntaf o lyfr y Pregethwr. Geiriau'r Pregethwr mab Dafydd, brenin yn Jerusalem. Gwagedd llwyr, medde'r Pregethwr. Gwagedd llwyr yw'r cyfan. Pa elw sydd i neb yn ei holl lafur wrth iddo ymlafnio dan yr haul. Mae cenhedlaeth yn mynd ac un arall yn dod. Ond mae'r ddaear yn aros am byth. Mae'r haul yn codi ac yn machlud ac yn brysio nôl i'r lle y cododd. Mae'r gwynt yn chwythu'r de ac yn antroi i'r gogledd. Mae'r gwynt yn troelli'n barhaus ac yn dod nôl i'w gwrs. Mae'r holl nentydd yn rhedeg i'r môr, ond nid yw'r môr byth yn llenwi. Mae'r nentydd yn mynd yn ôl i'w tarddle ac yn anllifo allan eto. Mae pob peth mor flinderus fel na all neb ei fynegu. Ni ddigonir y llygad trwy edrych na'r glust trwy glywed. Yr hyn a fydd, a'r hyn a wnaed a wneir. Nid oes dim newydd dan yr haul. A oes unrhyw beth y gellir dweud amdano edrych, dyma beth newydd. Mae'r cyfan yn bod ers amser maith. Mae'n bod o'n blaenau ni. Ni chofir am yr rhai a fu ac na cychwaith am yr rhai a ddaw ar ein hôl. Ni chofir amdanynt gan yr rhai a fydd yn ei dilyn. Roeddwn ni y Pregethwr yn frenin yn Israel yn Jerusalem. Rhoddais fy mryd ar astudio a chwilio drwy ddeithineb y cyfan sy'n digwydd dan y nef. Gorchwil diflas yw'r un yr rhoddodd Duw i bobl yn boeni yn ei gylch. Gwelais yr holl bethau a ddigwyddodd dan yr haul, ac yn wir, nid yw'r cyfan ond gwagedd ac ymlid gwynt. Ni ellir unioni'r hyn sydd gan na chyfrif yr hyn sydd ar goll. Dwedais wrtho fy hun, llwyddais i ennill mwy o ddoethineb nag unrhyw frenin o'n blaen yn Jerusalem. Cefais brofi llawer o ddoethineb a gwybodaeth. Rhoddais fy mryd ar ddeall doethineb a gwybodaeth yn fydrwydd a pholineb, a chandym nad oedd hyn ond ymlid gwynt. Oherwydd y mae cynyddu doethineb yn cynyddu gofid, ac ychwanegu gwybodaeth yn ychwanegu poen. Arosed bendith Duw ar y darlleniad yna o Iair. Mae hi'n sul heddwch, felly da ni'n diweddio rwan a canolbwyntio'n arbennig ar yr angen am heddwch yn y byd. Gadwch ni gydweddio. Arglwydd, da ni'n plygu o dy flaen di, ac yn diolch i ti am y fraint sydd gyda ni o ddod at yn gilydd yn un teulu yma, i daddoli di y prynhawn yma. Da ni'n cyfadde o dy flaen di nad oes rhywun ohono ni yn heiddi dim o dy law di, ond mae rwy ti yn dduw trigarog, yn dduw hael a graslon, yn dduw sydd wedi caru pob un ohono ni, beth bynnag di'n hanes ni. Ti di'n caru ni a chariad tragwyddol. A da ni'n diolch i ti am hynny, da ni'n diolch i ti Arglwydd o wylod calon. A da ni'n dod ata ti ar y sul arbennig yma ac yn gweddio yn tae'r erfyn Arglwydd.
ar ei ti trwy dy lan ysbryd rywsut. Weithio i sicrhau heddwch yn y byd ni unwaith eto. Dyn ni'n meddwl yn arbennig am y sefyllfa yn Gaza a'r gwrthdaro rhwng Israel a Gaza. Mae'n tristhau ni Arglwydd fod y fath gyflafan yn digwydd yn yr mannau hynny lle roedd Iesu Grist ei hun wedi troedio. Yn y mannau lle roedd Cristnogion cyntaf yn dy wasanaethu di ac yn dy addoli di. Yn y man lle cafodd yr Ethiopiad droedigeth ar ei ffordd i lawr i Gaza o Jerusalem. A dyn ni'n gofyn i ti eto, Arglwydd, neu di rywsut drigarhau a rhoi doethineb i arweinwyr y gwledydd. Dyn ni'n gofyn i ti wneud i'n helpio ni hefyd i beidio ymateb trwy deimlo casineb yn calonnau. Dyn ni'n gallu cytuno o gwbl efo'r hyn mae Llywodraeth Israel wedi wneud. Ac eto, Arglwydd, dyn ni'n gwybod y gall hyd yn oed pobl fel Netanyahu dy ddarganfod di yn Arglwydd y Cynwaredwr, a dyna fydde'n dymuniad ni iddo fo gael ei achub hefyd. Iddo fo, Arglwydd, ddod i sylweddoli, mae Duw tangnefedd wyt ti. Mae Duw heddwch, a bod y gyflafan a'r tywallt gwaed yn ddim byd Arglwydd, ond trychineb ac achos poen, ia poen i ti hyd yn oed. Trigarhau, Arglwydd. A dyn ni'n gweddio dros fannau eraill yn y byd, dyn ni'n meddwl, dyn ni wedi gweddio ers 2-3 blynedd rwan dros y sefyllfa yn Wcráin. A'r gwrthdaron o ar holl bobl sydd wedi cael eu dadleoli, llawer ohonyn nhw wedi dod i fyw i ynysoedd Prydain ac yma i Gymru. Llawer ohonyn nhw wedi colli aelodau eu teuluoedd yn y gyflafan. A dyn ni'n gwybod fod llawer ohonyn nhw'n hiraethu am heddwch. A dyn ni'n gweddio dros bobl Rwsia hefyd sydd yn dymuno heddwch. Rhoddwyneb, Arglwydd. Dyn ni bron a dweud, nid i gnocio sens i Ben Putin. A dyn ni'n cyfadde o dy flaen di yngwyneb y ddwy gyflafan erchyll yma sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd, yn bod ni'n anghofio am y rhyfeloedd eraill sydd yn parhau ers blynyddoedd mewn gymaint o wledydd. Y rhyfel cartref yn Sudan, y rhyfel cartref Myanmar, gwrthdaro yn Haiti, y Congo, Ethiopia, Mali, Mozambique, Nigeria, Yemen. Y rhyfel cyffuriau sydd yn digwydd yn Mexico ar hyn o bryd. Ac rydyn ni'n gwybod mae efengil tangnefedd ydy'r unig ateb yn y pen draw. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd. Arglwydd, clyw, trigarha, gwrando'n gweddi ni, weithiau dydy geiriau ddim yn ddigon, ond dyn ni'n gofyn i ti wneud i ddarllen yn calonnau ni. Wneud i wrando ar gri ac ein y galon, Arglwydd, dros gymaint o bobl yn y byd ni sydd yn dioddau oherwydd rhyfel a thrais a gwrthdaro a chasineb.
Isio gweddio hefyd dros y sefyllfa wleidyddol yn America, yn dilyn llofruddiaeth Charlie Kirk, a'r gwrthdaro rhwng y dde a'r chwith, a'r casineb sydd yn cael ei ddangos mor aml gan y naill ochr a'r llall, a'r glwydd dangos ffordd ragorach iddyn nhw. A'r rali gynhaliwyd yn Llundain efo Tommy Robinson, den ni'n gweddio ar glwydd paid ag adael i wledydd yr ynysoedd yma fynd lawr yr un llwybr, a'r gwrthdaro a'r casineb den ni'n ei weld mor aml yn America. Den ni'n gofyn nid i drigarhau, a nid i'n helpu ni ar glwydd, den ni'n gweddio dros ni'n hunain a dros dy eglwys di. Nid i'n helpio ni i fod yn bobl sydd yn cymodi, yn bobl sydd yn gwrando ar y rhai hynny sy'n anghytuno fo ni. Nid i'n gwneud ni yn bobl sydd yn ymgorffori dy heddwch a dy dangnefedd di. Oherwydd, den ni'n cyfadde na fedrwn ni wneud hynny yn yn erth yn hunain. Den ni mor wan. Mae gynnon ni angen nerth dy lan ysbryd di. Felly, arglwydd, llanw ni o'r newydd ar ysbryd glân. Galluoga ni arglwydd, rywsut. Weithiau mae'n geiriau ni'n gallu bod mor wag. Mae hyd yn oed yn gweithredoedd ni'n teimlo'n wag. Ond wyt ti'n gallu cymryd yn 2 dorf neu 5 torf a 2 bysgodyn. Wyt ti'n gallu cymryd yn rhoddion bach ni a'i defnyddio nhw i gyflawni dyfwriadau da dy hun. Clyw ni. Trigarha wrthon ni oherwydd den ni'n gofyn, den ni'n ymbil ar ran yn byd, yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd am gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen.
Diolch i Arfon am darlleniad ar weddi. Ac yn sgil y weddi, atgoffa chi mae o'n y coeddiadau ar y daflen fod mudiadau Cristnogol a chymorth Cristnogol yn gwahodd ni i ffurfio llinell goch dydd Mercher yma, hanner awr wedi 12, y tu allan i'r Senedd, mwyn gwrthdystio yn erbyn trais a gorymdeithio o blaid heddwch yn y byd. Oherwydd, da ni gyd yn teimlo'n rhwystredig. Os gallwch chi ddod dydd Mercher, mae yna groeso i chi ymuno gyda ni. Gawn ni ganu yr emyn nesaf, Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig, a'r geiriau sydd yn dilyn. Emyn hyfryd, a'r geiriau hyfryd yn y fan yna.
yn canolbwyntio yn meddyliau ni ar yr arglwydd Iesu mewn mawl yna. Ac yn mynd trwy'r rhai o briodolefau'r arglwydd Iesu. Dwi'n yn siŵr, o'n i'n edrych ar enw'r awdur, a dwi'n yn siŵr os J.T. Jones gyfieithodd Macbeth i'r Gymraeg, gwaith Shakespeare. Fe rai mi jecio nes i'n gwneud cyn dod. Rwy'n dwi am gychwyn cyfres bach ar gyfer y silia nesa ar lyfr y Pregethwr. Dar i chi gael cyflwyniad gan Arfon i bennod gyntaf llyfr y Pregethwr. Oedd yn cyfleu naws a phrif bwyslais llyfr y Pregethwr. A'r geiriau allweddol yn adnodau ddarllenodd Arfon oedd gwagedd, o wagedd yw y cwbl. Rwan tan gynt yn y flwyddyn gysi fraint o sgrifennu 21 o wersi ysgol Sul i cenad. Allwn ni wneud 21 pregas i chi mewn cyfres o lyfr y Pregethwr, ond da ni am wneud lot llai na hynny, mwyn i ni gael naws llyfr y Pregethwr. Ac wrth i mi astudio fo yn fanylach wrth baratoi, nes i sylweddoli rhywbeth y byddai'n crybwyll yn ystod y breges heddiw ac yn ystod yr wythnosa sydd yn dod. Ac wrth baratoi, o'n i'n pwyso ar gyfrol Gareth Lloyd Jones, oedd yn darlithio Hen Testament a Hebraeg i mi, pan o'n i yn y coleg Mangor, yng Ngholeg Bala Bangor. Oedden ni'n rhannu adnoddau hefo adran ddiwinyddol Prifysgol Bangor. Ac mi oedd Gareth a fi gynt yn annibynwr, ond yn drodd yn Anglican, yn tywys ni drwy ddirgelion, dyfnion yr iaith Hebraeg. Ddim cael lot o lwyddiant efo fi gyda llaw, ond nes i drio yng ngora pan o'n i'n 19 oed. Rwan ta, wrth gychwyn, na i roi cyflwyniad i chi gael syniad o gefndir a chynnwys bras llyfr y Pregethwr un oedd yna. Diolch yn llyfr da ni'n troi ato fo yn aml. Mae yna 3 darn dwi'n credu mae pobl yn troi ato fo a Pregethwyr yn achlysurol, sef y darn gwagedd o wagedd, gwagedd yw'r cwbl. Y darn arall am amser, fydd yna breges am hwnna, a mae amser i bopeth. A'r adnod bach yna, lle dwedir ti arroddodd dragwyddoldeb yn ei galon. Ond am y gweddill, beth ydych chi'n wybod am lyfr y Pregethwr? Da ni gallu rhannu yr Hen Testament yn silff lyfrau. Ac os ewch chi Beibl.net, o'n i'n meddwl bod o'n ardderchog pan nath Arfon flynyddoedd yn ôl ddangos i mi dudalen hafan Beibl.net, oherwydd mae o mewn silffodd llyfrau. A bob pentwr o lyfrau yn cynrychioli rhan o'r Hen Testament. Allwch chi rannu fo yn 2 silff yr Hen Testament neu yn 4 silff. Dydwch chi rwan, dychmygwch ar y silff ucha o 4, da chi'n cael llyfrau y gyfraith. Llyfrau Genesis i Deuteronomium. Yna, ar yr ail silff, mae ganddoch chi lyfrau hanesyddol yn adrodd hanes perthynas Duw hefo y genedl etholedig, hefo cenedl Israel, fel Samuel a llyfr y Brenhinoedd. Y pwyslais ar weithredoedd Duw gyda'i bobl filenia yn ôl. A'r ffordd o Duw yn datguddio ei hun i'r genedl honno. Wedyn, ar y 3 silff, da chi'n cael llyfrau proffwydol, Eseia, Ezekiel, Jeremia, yr holl ffordd i'r proffwydi bach a llyfr Malachi, sy'n canolbwyntio ar ddyletswydd Israel i wrando ar be mae Duw yn ei ddweud ac yn ei ddatguddio iddyn nhw. Ac yna ar y silff waelod, sy'n rhaid fod y silff waelod mewn gwirionedd, da chi yn cael yr hunailwyr yn llen doethineb.
Mae llyfr y salmau weithiau yn cael ei roi ar y silff yma, yn swn i'n dadlau bod salmau yn wahanol i'r 3 llyfr arall. Oherwydd y 3 llyfr arall ar y silff, y bedwaredd silff, ydy Job, Diarhebion, a hwn, llyfr y pregethwr. Llyfrau sy'n trio chroniclo ymateb pobl sydd yn credu i weithredoedd ac eiriau Duw. Pa mor aml da chi yn troi at y llyfrau yma? Diarhebion, Job a'i drafferthion, a llyfr y pregethwr. Maen nhw'n galw'r rhain yn llen doethineb. Dyna y term swyddogol ar y llyfrau yma. Oherwydd bod nhw'n cyflwyno doethineba y canrifoedd i ni. A maen nhw'n defnyddio 2 ffordd i gyflwyno i negas. Maen nhw'n defnyddio dihareb. Yn naturiol yn llyfr y Diarhebion, mae gennych chi griglwys o ddiarhebion ribidires, rhai yn ddigyswll, rhai ar bynciau penodol, dihareb. Gwybodaeth yn seiliedig ar brofiad yr hynafgwyr a'r hynafwragedd a'r gorffennol. Yr ail beth da chi'n cael yn y llyfrau doethineb ydy cyfarwyddyd. Cyfarwyddyd fel rheola. Maen nhw'n dilyn pwnc neu thema dros nifer o adnodau. A maen nhw'n gwneud defnydd helaeth o ffurf gorchmynol yn eich gorchymyn chi i wneud pethau. Annog chi i dderbyn, i gofio, i wneud yr hyn sydd yn angenrheidiol. A wedyn y trydydd peth ydy ffurf hunangofiant. Dyna da ni'n cael yn llyfr Job. Da ni'n cael hanes bywyd Job. Dyma da ni'n cael yn llyfr y pregethwr. Mae o'n adrodd rhyw gymaint o'i hynt a'i helynt a'r pethau mae o wedi gweld yn yr hen fyd yma a'i argraffiadau, a mae wedi rhoi'r rhain ar gof a chadw. Nodwedd arall y llen doethineb ydy yr argyhoeddiad fod i fywyd drefn sefydlog, di-gyfnewid. Dyma'n aml pam fod y llenyddiaeth yma'n hefo elfennau tywyll, ond maen nhw wedyn yn dod hefo fflachiadau o oleuni optimistaidd a llawn gobaith. Oherwydd mae'r doeth yn gallu wynebu'r dyfodol yn hyderus, oherwydd fod ganddo fo ffydd gadarn fod Duw wrth y lliw. Fod Duw wedi gosod trefn ar gyfer y byd naturiol ac ar gyfer bywydau pobl. Ond, yn llyfr y pregethwr, da ni'n gweld gwrthdaro rhwng y ddealltwriaeth, ond mae Duw wrth y lliw a be mae o'n weld mewn bywyd go iawn o ddydd i ddydd. A mae'r hyn sydd yn digwydd yn herio i ffydd o ynyw, fel bod o yn ansicr. Ac i mi, o ddarllen yn fanwl trwy iddo fo, swn i yn dduw a swn i ddim, dydw i ddim, fyswn i ddim di dewis llyfr y pregethwr i roi yng nghanol y Beibl. Swn i eisiau rhywbeth mwy calonogol a hwyliog a positif i wasod. Oherwydd mae yna besimistiaeth mawr yn llyfr y pregethwr. Mae yna amheuaeth, mae yna ffydd yn cael ei bwrw oherwydd yr hyn mae o'n weld yn digwydd o fewn i'w gymuned. Ond eto drwy'r ysbryd mae'r llyfr yma wedi gynnwys yn y Beibl. A dyna sy'n fendigedig am y Beibl, ynde. Nid un llyfr ydy o sydd wedi cael ei gyflwyno a'i gopio i lawr, ond nifer o lyfrau, 66, gan amrywiol awduron. Mae rhai ohonyn nhw bron yn ddigyswllt, ond ym mhob un mae yna gyfoes a doethineb a phrofiadau pobl ffydd sydd yn gwneud un gyfanwaith sydd yn adrodd stori fawr Duw ymhlith dynoliaeth.
yn adrodd i fwriad, yn adrodd i achawdwriaeth yn Iesu Grist, yn adrodd y cwbl, drwy'r ysbryd glân ddylanwadu ac arwain pobl i ysgrifennu y llyfrau yma. A mae llyfr y pregethwr yna i bwrpas. A dwi'n meddwl bod o'n lyfr cyfoes iawn i 2025 o ystyried yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Wel, dewch mi fynd at yr ddwy adnod gyntaf. Cos y fama da ni am gychwyn a gorffan fwy neu lai y prynhawn yma. Oedd Arfon yn darllen geiriau pregethwr, mab Dafydd Brenin yn Jerusalem. A mae hwn yn ddigon i wneud chi roed y llyfr i lawr. Gwacedd llwyr, medda'r pregethwr. Gwacedd llwyr yw'r cyfan. Yn ôl y traddodiad Iddewig, fel y gwelwch chi yn yr adnod yma, mae o'n cyflwyno ei hun fel pregethwr, ddown ni at y gair yna yn y munud. Mab Dafydd, y brenin Dafydd, brenin yn Jerusalem. Felly oedd yr awdur yn un o feibion y brenin Dafydd. A y draddodiadol, maen nhw wedi cysylltu llyfr y pregethwr hefo Solomon, y gŵr doeth, y person gafodd ddoethineb a gofyn am ddoethineb gan Dduw. Ac mae ysgrif o ydy y llyfr hwn. Ond fel ymhlith ysgolheigion, mae yna ffrio a dadla, phwyso a mesur. Os na Solomon ysgrifennodd o, mae'n mynd nôl i 9 canrif cyn Crist. Wedyn mae arbenigwyr eraill yn dweud, ia, mae yna eiriau Persiaidd fwy diweddar yn y llyfr yma yn cael ei dyfynnu. A doedd Israeliaid ddim yn defnyddio'r geiriau. Da chi'n bod fel mae ysgolheigion yn gallu bod yn ei ysgolheicdod. A wedyn mae'r rhai yn dweud, na, yn y 5 ganrif yr ysgrifennwyd hwn. Mewn un ystyr, mae o, da ni'n gwybod pwy di'r awdur oedd gen Dafydd lot o feibion, ond yn draddodiadol Solomon sydd yn cael ei gyflwyno fel yr awdur. Yn yr Hebraeg, y gair sydd yn cael ei gyfieithu i Gymraeg fel pregethwr ac sydd yn deitl ar y llyfr ydy Koheleth. Cyfeithiad ydy o y fersiwn Roeg o'r Hen Testament ohono fel Ecclesiastes. A dyna pam yn Saesneg bod nhw'n galw'r rhain yn Ecclesiastics, oherwydd y cyfeithiad Groeg o'r Hebraeg. Ac ymgais i wneud cyfiawnder ar Hebraeg, gan mae ystyr sylfaenol cachal gwreiddyn y berf yn yr Hebraeg, ac Ecclesia yn y Roeg ydy cyfarfod neu gynulliad. Cyfarfod lle bydda'r rhywun yn pregethu. Fe gynigiwyd enwau eraill ers hynny, o fewn i gyfeithiad Beibl.net, mae o'n sôn am yr athro, ond ydy Arfon ddim wedi newid pennawd y llyfr i yr athro, a cyfeithiadau eraill am y pregethwr fydda athro, athronydd, llefarydd, a pwy bynnag oedd y person yma, Koheleth, y pregethwr, fo sydd yn traethu yr rhan fwyaf o'r llyfr. Gwacedd o wacedd yw'r cwbl. Ac yn yr ail adnod yn y geiriau yna, dyma naws y llyfr. Dyma brif neges llyfr y pregethwr. Gwacedd o wacedd ydy'r hyn sydd yn digwydd. A dyma ochenaid yr awdur wrth edrych ar y byd dro ar ôl tro yn y llyfr. Y gair Hebraeg am wacedd ydy hebel, a mae o'n ymddangos 70 o weithiau yn yr Hen Testament, a mae'r gair i ystyr sylfaenol, ac mae nifer o amgrymiadau wedi wneud wrth geisio i gyfieithu fo i'r Gymraeg. Y gair hebel mae gwacedd, mae o'n sôn am di-fydd, di-werth, di-synwyr, gwirion, anadl, chwa wynt, pwff
o fwg. Ac yn yr Hen Testament, mae'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio rhywbeth sydd ddim yn parhau yn hir iawn. Mae o dros dro. Ac yn yr Hebraeg, Hebel ydy'r enw am Abel, mab burhoedlog adda gafodd i lofruddio gan ei frawd. Felly Hebel ydy'r enw am Abel hefyd. Rhywbeth sy'n mynd, burhoedlog, gwagedd yw'r cwbl. Ond be mae'r pregeswr yn neud ydy disgrifio cyfoeth a disgrifio pleser a disgrifio ymdrech a gwaith a gwleidyddiaeth a bywyd yn gyffredinol, pethau sydd yn gallu bod yn dda ac yn aruchel. A be mae'n dweud ydy gwagedd ydy'r cwbl. Sut mae hynny'n digwydd? Wel, yn ystod yr 2 preges yma, mi fyddwn ni yn canfod beth mae o yn ei olygu. Mae pobl yn ddiwyd ac yn brysur ac yn dair yn yr hyn maen nhw'n ei wneud, ond i beth? Pa wers ydy iddyn nhw'n wneud yr holl bethau yma? Oherwydd, does na ddim byd, does na ddim ffrwyth yn dod allan ohono fo'n digwydd. Maen nhw'n brysur fel lladd nadrodd. I be? Pam? Be di ystyr hyn i gyd? Ac felly mae gennych chi'r elfen, beth sy'n mistaidd yma? O'n i'n teimlo reit fflat am ball droth allan trwy llyfr y pregeswr, mae rai mi gyfadda. Ond eto mae yna gyd-destun ysbrydol ac ymwybyddiaeth o arglwyddiaeth Duw, i fod o'n deimlo'n drist ac yn ddigalon am yr hyn sydd yn digwydd. A da chi'n cael y fflachiadau yma sydd yn cyflwyno Duw, yn teyrnasu ac yn llywodraethu yn gefndir i'r cwbl. Mae'n llyfr diddorol, mae o i raddau yn taflu dŵr oer ar yr syniad da chi'n gael yn llyfr Genesis o drefn Duw. Duw yn creu. Mae yna drefn a mae o'n ddestlus a mae bob dim yn ei le. Ond ym mhrofiad i fywyd beunyddiol, mae'r pregeswr methu cysoni hyn, oherwydd nid felly mae pobl yn ymddwyn, dydy o ddim yn daclus o gwbl. Iddo fwynhau bywyd, mae'n dweud fod yr hyn sy'n digwydd yn ddirgelwch llwyr iddo. A mae'n ceisio treiddio i'r dirgelwch fel ymlid gwynt. Gwastraff amser ydi o. Mae o fel o gwneud fi feddwl, dydwch am 2 weinidog hŷn wedi ymddeol yn dod at ei gilydd i drafod pethau fel maen nhw heddiw yma. A maen nhw'n edrych ar sefyllfa ysbrydol Cymru. A maen nhw'n edrych ar bobl ifanc o'i cwmpas nhw. A maen nhw'n troi at ei gilydd, mae di mynd, sti. Mae di mynd. A maen nhw'n edrych ar gymdeithas, a maen nhw'n edrych ar y far-right mae'n codi ben, a maen nhw'n dweud at ei gilydd, mae wedi mynd, ysdi. Mae wedi mynd. A maen nhw'n edrych ar ymddygiad pobl tuag at ei gilydd, ar gwrthdaro, ar casineb, ar diffyg parch sylfaenol. Mae wedi mynd, ysdi. Mae hi wedi mynd chadal be oedd hi yn y gorffennol. Ac eto, mae'r feddylfryd sydd yn cael ei gyflwyno yn y llyfr yn hynod gyfoes. Oherwydd, da chi ddim wedi teimlo fel y pregeswr yn dyddiau ni. Da chi ddim yn edrych ar y newyddion ac yn darllen erthygla ac yn gwrando ar bethau ar YouTube a teimlo, beth sy'n digwydd yn y gymdeithas? Beth sy'n digwydd yn ysbrydol? Lle mae Duw? Lle mae Duw i wneud pethau ac i roi trefn ar bobl? Ni yn teimlo fel y pregeswr. A be mae'r llyfr yn ei ddangos ydy, bod pobl a ffydd yn cael ei taro gan amgylchiadau. A bod na bethau sydd yn herio ac yn bwrw ac yn tanseilio'n ffydd ni ac yn gwneud i ni deimlo'n ddig ac yn aniddig ac yn anfodlon.
A mae Duw yn cynnwys y math yna o bobl yn y Beibl. A ddyla ni byth fod â chwilydd oherwydd yn bod ni'n teimlo felly. Oherwydd mae Duw yn delio gyda ni fel ag yr yda ni drwy'r efengil a gwaith yr ysbryd glân. O'n i'n meddwl wrth sgwennu y geiriau yma wrthnos dwytha. Cofio can Hugh Chiswell rhywun yn galw. Fe darodd 12 hanner nos. Tawel ar y meisydd, distaw ar y ffos. Mae'n gan dda, hanner nos. Ac yn nes ymlaen yn y pennill mae'n dweud, ger dre fach Derry, mae'n sôn am y trafferthion yn Gogledd Iwerddon, a milwr yn cael ei ladd. Ger tref fach Derry ar ryw stryd fach gefn, gorweddau deio a bwled yn ei ben. Ac mae'r cwestiwn mawr yn atsain ym mhen sarn lle oedd y teulu'n byw, ac yn chwilio am yr ateb mae ei fam. Chi'n cofio y bwrdwn? Bwrdwn, mae'n rhywun gynnau. I be? I be mae gwaed fy mab yn llifo'n oer? I be mae gorff yn gelain o dan y lloer? I be mae mam yn fam i blentyn y gad, mor bell o dir ei dad? Ac yn y geiriau, yn y gan, mae Hugh Chiswell yn mynegu'r teimlad yma o rwystredigaeth oherwydd dydy o ddim yn deall pam fod pethau yn digwydd yn y bywyd hwn. A dyma frwydr y pregethwr. Drwy y penodau i gyd, mae o'n gofyn, i be? I be? Pam fod hyn yn digwydd? Mewn cyfnodau mae bywyd yn gallu ymddangos yn ddiystyr. Sut mae gwneud synwyr o ryfel ac o ddioddefaint ac o salwch. Sut mae gwneud synwyr o bobl ifanc sydd ar goll ac yn dioddaf o gyflyrau iechyd meddwl ac o iselder. Ond mae'r llyfr yma'n yn helpu ni i ystyried hynny ac i weld, dyma weithiau sy'n taro chi efo'r pregethwr, lle mae'r efengil yn dod i mewn. Oherwydd does na'm lot o sôn am Dduw yn llyfr y pregethwr, does na'm lot, mae yna gyfeiriadau. Mi gawn ni gyfle yn ystod y ddau sul nesaf i weld sut mae'r efengil yn berthnasol. Oherwydd un peth mae o'n i ddangos, a dwi'n gorffan rwan, ydy ochr yn ochr a'r tywyllwch a'r pesimistiaeth sydd yn llyfr y pregethwr. Mae newyddion da yr efengil Gristnogol yn pefrio, yn llachar ac yn odidog yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae cariad Duw ochr yn ochr a y tywyllwch a'r profiadau di-ystyr yma yn gadarn ac yn galonogol i ni. A mi ddown ni at rei o'r pethau hynny os Duw a'i mynd yn ystod yr wythnosau sydd yn dod. Mwyn i enw. Amen. Ar emyn olaf, nes i anfon y testyn at Helen a dweud, mae'n ddrwg gynnau, mae'n anodd dewis emyn i fynd efo'r testyn yma, ond dwi'n meddwl bod ti wedi gwneud yn ardderchog. Bydd yn wrol, paid a llithro mor dywyll yw y daith. Y mae seren i ddoleuo, cred yn yw a gwnaed y waith.
a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll o'r awr hon. Amen.